Guys, balik lagi bersama aku Siti Sarah. Terima kasih sudah mampir ke channel aku. Nah, di video kali ini aku mau bagiin tips cara mengatasi bayi batuk pilek tanpa menggunakan obat. Nah, tips ini bisa teman-teman lakuin di rumah untuk antisipasi untuk penanganan pertama sebelum teman-teman nanti membawa ke pelayanan kesehatan terdekat. Buat teman-teman yang lagi punya bayi yang lagi batuk pilek, pasti rasanya kasihan banget kan. Nafasnya susah, tidurnya susah, terus bunyi nafasnya juga grok-grok kayak kodok gitu. Nggak tega banget kan kalau bayi lagi batuk pilek. Sebelumnya jangan lupa like dulu, komen teman-teman pengen aku bikin video apa lagi setelah ini. Terus juga subscribe karena subscribe itu gratis. Terus juga share ke seluruh sosial media yang teman-teman punya kalau teman-teman ngerasa video ini amat sangat bermanfaat untuk ditonton orang-orang. Nggak usah banyak ngomong, langsung aja ke tips pertama. Tips pertama untuk penanganan bayi batuk pilek di rumah tanpa menggunakan obat yaitu berikan ASI sebanyak mungkin. Berikan ASI sebanyak mungkin, sesering mungkin supaya si dede bayinya juga nggak dehidrasi. Lanjut tips yang kedua yaitu berikan pakaian senyaman mungkin. Nah, kalau dede bayi lagi flu, batuk pilek gitu, jangan dibekap terus-terusan gitu. Berikan baju yang senyaman mungkin, kasih kaos kaki, baju yang hangat, yang bersih, yang nyaman buat si dede bayi juga. Lagi karena ini tips penanganan bayi batuk pilek Nah, karena ini penanganan bayi batuk pilek tanpa menggunakan obat, di sini aku pakai balsem. Itu lebih ke balsem untuk flu dan batuk ya. Jadi balsemnya diolesin ke dada, ke punggung, ke belakang telinga gitu, ke kaki juga sebelum dikaos kakiin. Nah, di sini aku pakai Transpulmin ya. Transpulmin nanti aku taruh gambarnya. Jadi teman-teman ngebalurin Transpulmin itu setelah mandi, terus setiap kali teman-teman ngelihat dia susah nafas atau nafasnya grok-grok atau pas lagi mau tidur itu kan biasanya susah ya buat nafas. Nah, bisa dibalurin Transpulmin itu. Tips yang keempat itu bisa juga menggunakan alat sedot ingus khusus untuk bayi. Nah, itu juga nanti aku taruh gambarnya. Banyak kan kalau orang-orang dulu itu nyedot ingus bayi langsung pakai mulut ya, tapi sekarang kan nggak higienis juga ya kalau pakai mulut, nanti yang ada malah bertukar bakteri gitu. Jadi kalau pakai alat sedot khusus untuk ingus bayi itu lebih steril aja gitu ya. Tips yang kelima yaitu rajin sunbathing atau berjemur. Nah, kegunaan dari berjemur ini adalah bisa membunuh bakteri-bakteri jahat yang ada di dalam tubuh si dede bayi. Nah, sebenarnya bukan hanya bayi saja yang bagus untuk berjemur gitu. Kita aja tuh dari bayi, terus balita, terus nanti pada masa sekolah itu suka disarankan untuk berjemur kan. Nah, sampai lansia pun suka disarankan untuk berjemur. Panas matahari yang baik untuk berjemur yaitu di bawah jam 8 pagi selama kurang lebih 15 menit ya, karena kalau lebih dari 15 menit kasihan juga kan nanti kulit si dede bayi bisa terbakar. Saat berjemur usahakan mata si dede bayi tidak terkena langsung paparan sinar matahari. Tips yang keenam yaitu setelah berjemur mungkin sebelum mandi bunda bisa mijit-mijit dulu pakai minyak-minyakan, bisa pakai oil cold and flu atau pakai baby oil gitu ya. Nanti juga akan aku bikinin video terpisah untuk massage bayi. Tips yang terakhir, tips yang ketujuh itu adalah membuat larutan minyak kayu putih. Nah, caranya tinggal taruh air panas dalam baskom, kemudian dicampurin sama minyak kayu putih, kemudian dicampur lagi dengan minyak telon. Nah, air campuran dalam baskom tadi teman-teman taruh di pojok ruang tidur, ruang kamar, atau bisa juga di bawah tempat tidur, atau bisa juga diuapin ke si dede bayinya, tapi tetap harus hati-hati karena itu air panas. Terakhir teman-teman bisa coba semua tips di atas selama 3 hari, dan kalau selama 3 hari tidak ada perubahan atau berangsur pulih, teman-teman langsung saja bawa ke pelayanan kesehatan terdekat. Nah, semoga membantu videonya, dan kalau teman-teman merasa video ini sangat bermanfaat silahkan share ke seluruh sosial media yang teman-teman punya. See you on my next video.